us ask Allah subhanahu wa ta'ala for His blessings. Alhamdulillah, maybe you are wondering why I'm here. Baka nagtataka ang bawat isa, sino itong nagsasalita? But honestly, my respected brothers and sisters in Islam, Allah said, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." O humankind, Allah has created you from a single male and female. That means that we are created from Adam and Eve. We are all equal in the sight of Allah. "Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." And Allah has created the different tribes as you and I. Because all of you are Maranao maybe, and I am a Kalagan. Ang miyakapangadi sii sa aya na Marawi, ang miyabaloy a Kalalagan. Alhamdulillah. Sabap roo, hingi ako ng tawad if I will try to speak Maranao. Actually, I stayed here for 10 years. Subhanallah. And I am so happy. Why? Because my brothers and sisters, Kami family were invited me, and I traveled very far. Actually, I came from Davao, and I used to work with DepEd for 23 years as education specialist at Department of Education Central Office. And alhamdulillah, dito ko naramdaman that tribe is nothing. Money is nothing. Illa bitaqwallahi azza wa jalla. Ang taong malapit sa Allah subhanahu wa ta'ala ay yaong may tunay na takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa." Allah subhanahu wa ta'ala once again calling the attention of the humankind. He didn't mention the Maranao. He didn't mention the Kalagan. He didn't mention the Maguindanao. He didn't mention anyone else. But he said, "Ya ayyuhan nas." O people, O humankind, ittaqu rabbakum, fear Allah. Kalakan tano so Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqakum, na siyang lumikha sa atin, min nafsin wahidah, mula sa isang lalaki, wa khalaqa minha zawjaha, at mula sa isang lalaki, nilikha ng Allah ang babae. Wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. At mula sa dalawang nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, nilikha niya ang maraming mga tao katulad natin. But mga kapatid, Allah will never ask us. Anyway, before I proceed, due respect to everyone, of course, the mayor, subhanallah, and to everyone else. Allah will never ask how much money do we have in the bank account. Remember this one. So Allah na di niyan ibagiza rktano pira i matatago ko bank account tano. He will never ask about it. Allah will never ask how many descendants that we have. So Allah na di niyan ibagiza. Hindi niya itatanong kung gaano ka-prestige ang ating pamilya. He will never ask that one. Anong itatanong ng Allah? That's why I am personally appreciated this event because they never mention a lot about giya, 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 giya sa pamilya giya. But of course, I know where you came from, alhamdulillah. At anong sinabi ng Allah? "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham." Ang katakutan mo, katakutan mo ang Allah, because on the day of judgment, Allah will ask, andamanaya i kiyapiyapiya ingka ko aya maana na manga tonganay ngka. So, Nizar and Moni, you got married today. Subhanallah. And I hope this will be a advice to everyone na so kapiyapiya tano kay manga pamilya tano. Malagid so miskin nago so mahirap. La farqa baina wallah. Da dn a pagktan tano inonta bo sii ko aya niyan na kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. And I will address, before I end, I will address my advice to the newlywed. Allah subhanahu wa ta'ala have stated in the Quran, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kabilang sa kanyang mga nilikha, sa kanyang mga palatandaan, among His signs, that He created from you, from yourselves, mula sa atin, mula sa lalaki, azwaja, ang mga asawa. Sa dalawa pa lang kayo. So you have a good teamwork. Antonaa i teamwork? Teamwork for Jannah. Ano ba teamwork sangkai a doniya? Ino i doniya na pagawaan bo aya. Whatever we got in this world, it is for our body. It's not for our soul. So langon a miyakowa tano sangkai a doniya na para bo anan ko aya maana niyan na lawas tano. Pipikiran tano na so lawas tano na ptay, na aya khalamban na so aya maana niyan na niyawa tano. Na so niyawa na di pkaligtas ko aya maana niyan na siksa o Allah. That is why let us take this opportunity to refresh ourselves. Once again, Nizar and Moni, remember the word trust, a teamwork. T stands for trust. And I will never explain about it kasi tapos na ito ni Mayor kanina, Honorable Mayor kanina. Number two is letter E stands for express. Nizar, you express your love to your wife. The same thing with the wife. Kailangan mong i-express yung love mo sa husband. Kna ba di ka di pakakataid. Mataid ka sa liyo, na marata ka i bontal ko hadapan o aya maana niyan i karoma ngka. Maraming mga babae, pag lumabas na sobrang ganda, pero pag sa harap ng asawa niya, na miyangalkag so bok iyan. Express your love. Beautify yourself to your husband and to your wife. Number three, what is letter A? Letter A means acceptance. You have to accept everything. Kagiya kiyawing kano, nagpakasal ka sa kanya, you have to accept everything. Imanto na di nga katawan o antonaa i manga sikreto niyo both. But once you entered in this time, you need to accept the ups and downs, the secrets and everything. Ogaid Nizar ago Moni, kung meron kayong problema, ayusin niyo munang mag-asawa, huwag niyong imarites sa mga magulang niyo. Ka aya pkasabapan o kapmblablab o mag-asawa na sabap sa pakikialam ng mga magulang. That is why, Nizar and Moni, please, if you still can, kung kaya niyong pigilin lahat ng mga bagay na makakasira ng inyong pagmamahalan, ay pigilan niyo. Next is letter M. Letter M stands for time management or manage your time. Nizar, I know that your parents are, mashallah, kahit ako, I was amazed. Na-amaze ako sa mga magulang mo. Sa pamilya natin, alhamdulillah. Ingkay no, poon ko maito. If I visited the place, wallahi, nararamdaman ko na kahit yung maliit na bata, pag tinatawag ang adhan, Allahu Akbar, ang lahat ay nag-a-ablution. And first, Nizar, you have to manage your time with Allah. Paganay ron na so aya maana niyan na bgan ka sa oras o Allah, kna ba poro bo doniya. Hindi lang puro asawa, hindi lang puro lahat. Prioritize Allah. Nizar, have a time to Allah. Ingkay no, ikaw man ang kullukum ra', wa kullukum ra'in, kullukum ra', wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Lahat tayo pinagkatiwalaan, at ang lahat ng pinagkatiwala sa atin ay itatanong sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Since na ikaw ang padre de pamilya, ikaw ang mangunguna, magpapakita na ikaw ay masigasig sa pagsagawa ng sambayang. Aya naman ay kapsambayang o wata ka, na ska na di kapsambayang. Anda man i kapgombong o wata ka, na ska na di kapgombong. Subhanallah. So manage your time with Allah. And then manage your time with your business. Manage your time with your family. Ha? And of course, manage your time for yourself. Give yourself a break. Ang kasunod nito, HW, because team work. W stands for work for a cause. Galebek ka niyan sa aya maana niyan na aden a masisingan ingka a mapiya. Kena ba nagtatrabaho ka kasi an mailay o manga taw na mapiya ka i galebek. Work for a cause and not for applause. Magtrabaho ka ng sincere, wag kang magtrabaho upang ikaw ay palakpakan lamang. Do not make your presence notice. I mean, do not, wag mong gawin yung nandun ka, na ikaw ay katatakutan ng tao. Pero gawin mo sana na kahit wala ka man, na ang alaala ng tao sa iyo ay lagi ka niyang maaalala. Aden a manga taw pota a girotan na, tumpa na kaya miyatay. Pero may mga tao na kapag namatay na sinasabi natin, "Sana humaba pa ang kanyang buhay." Kasi ramdam nila ang pagmamahal kahit wala yung taong yun. And O stands for obedience. Moni, you have to obey your husband. And of course, the husband will obey the wife. Bakit more? But, and K stands for know your limit. Let us know our limit. With that, jazakumullahu khairal jazaa fid darain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak and congratulations to the newlywed.